hanya halam sugani YouTube channel lo tini hingke norok ni bagai ti phajau ka muya phaimani blog tini hingke muya phaiman se sengdiri sandebla sandewa tini sandewa hingke sengdiri no ayang parati ki thango parati ki wa thanga hingke samung rok khayo ta norok ni samung ko mai bera rok khalayo hingke tini hingke mai bera khana thangmani no an login borno simi kalangai sengke basi bekini muya phaitong lekya muya phaimani blog nu sila nyang na tuni so ekariya ni channel lo ko talung ko subscribe khaji share khaji comment khaji ta pokgi naitong ni so ya wonok nuk nanya rok ang muya phaya emna ke baru suka an besar sedap tor jang macam jagi sere puru phaiman je muya yang wo je phaimani pas phajaliya ang yang wo kita bo khonke tini hingke muya phaiman belai kheta botong thoka kutung kutung mama masa side ni top tong thoka sel serangka belai khe muya kubung manu goi ba khasrang suka tini nanya di norok soya wo nya tong de hingke norok saimanai biang bo phai am sin para de giwo muya phale meni seng basi be gine tini khe nai chong ni soya wo sumbiang thang tong aji ko dira thaguri school oke sung tini ke para thang tong aji do tini sande en bagai tini bera khana ni bagai thang tong i kora sir tui orang busuk tui torium hake thang kara sir tui tori thang mani Singapura ke naibi mari ya kaba kita ke mai hamsuka na Jerman lagi guys na chung ni muya na sida chuna chok muya phachong hoi tin kha yo si muya bara thas busuk mang khana jang muya ko muya phaiman tini onek dini pore tini muya phaiman ko banai ma leng khara ri ko si busuk thas to si ko what amma di busuk thas ka sa chong muya chong ni do na ra muya ko bara ke senes nalia hanya muya ke bang ma oh naji muya phaiman senti ni basi be kini daga di sembus mang lagi dia kotomat hai sepung kasih kolam tidak phai sih kayak sih kamu ih kok kosong phaiman pula kan nang kaba aduh itu ini tuh solut 좀 탔어 그죠 이거 전부 거슴 terus kosong cara sini kini ke aje busuk mam kasih nasi muya mamang taklai bos yang takut tabung ma payu muya taklai aje ko nasi obo ting tang di persana jo am ka pugu tabung rugu chone nai iya yang kego
marang laikya muya ni mela leng suka senga yang lo bera khamani pore ama baskoto sike baskoto kini phaga ama hingke songtuna jabo machong ni joya wayan blog no muya busuma khaje oma pnai prong di dor kisa pule hage pung kabung ma tan ro Punggaham jotono tini hingke mian video upload khaimaliya mia tu phaimani ang nong no abo punu jagliya thaipolok mukhai sanan hine to haimani nanya di mia phaimani net pai thangai mia video upload khaimaliya sing mia phaimani mia roibar tini hingke mande tini sewa video nuksinani rok tabo hingke phung ai se ang no rok pharbai akubai video kisa edit khayei upload khaire se ne achukjak nai tong ni soya woni rok ani video no thepolok phaikya mia sing tam tu phaikya muya heke manso ko nok no muya phunok nai ang do muya obo khero gu siba ton siwo nai tong di ang muya rukmani phunok le ang rok no iko mui songja go tongo muya heke iko kudungman ang kha basi bos kudungman ara kha ma bonara kha heke tayan bu prang sono boro hoka bangsuka muya bo amukhe rukjak do roko pun francinai ge sadong punya hingke to masanai friso dai pun masa sinai sadong tu hangka to kokrui dikhe mande sing thangka tai mui songjak bo tongo mui songjak phunok len rok ang pamukhe mu phrai songmani songjak tini ke phungching thangka mokhe tal tu phaimani miyama parani talni awang sarani hini to haimani iko sengmia tam tu phaikena di moka talni awang saran himia tal tu phaimani ta seng talni awang bo sasinai ambu sangbu purun hachira haipun sanai talni awang bele ke thokjago angke on bagai am bot phaijak talni awang salani ni hinai seng tebo kubungma tu phaikian rok no phunuk maliya ang blo phunuk na next video nai tong ri joya woina rok ani channel no kotal no subscribe khaidi share khaidi comment khaini ta pokdi hai blog mu khisa